Te hanga nei kei te hoki atu a Shane Jones ki te rārangi teitei o te rōpū tōrangapū o Reipa. I taka atu a Jones ki te kōraha i tērā tau, nā āna mahi whakapau pūtea, i a ia e minita ana i roto i te kāwanatanga o mua. Heoi te āhua nei kua murua ōna hara, kua puta anō tōna ihu. Kei a Roihana Nuri ngā whakamahuki. Nei rā a Shane Jones ki a mātou i nā noa nei mō te tautoko a te Māori i te Rōpū Reipa. Pēnei hiahia ana koutou kia noho tonu te iwi Māori hei tonotono mā te Rōpū Nāhinara, kua pita tō tangata. Te āhua nei, nā ana mahi me ngā kaipāho Māori, me tōna kaha ki te whakahē i te kāwanatanga i roto i te Whare Pāremata, kua puta anō tōna ihu. This is Shane's day of shame. Nō te Pipiri i tērā tau i hamahamahia ia kia whara mō tana whakamahi tinihanga i te kāri pūtea a te Minita i a ia i roto i te kāwanatanga. Ko tana hoko kiriata kahurangi tētehi o ana hapa nui. What I'm gonna do is restore my credibility, rebuild my stocks. Te āhua nei kua tūtuki tērā, e matapaehia ana, ā ko ake nei ka tukuna te mana kōrero i ngā take Māori mō te āpitihana ki a ia. Nā te mema mō Te Ikaroa Rāwhiti tērā mahi i tēnei wā. Kāore a ia i te whakaae kei te whakawātea ia i tana tūranga. Ok, it's a new pipa tērā mō tēnei wā. Engari ka kore koe e mutu. Kei a rātou tērā kōrero mō tēnei rā, ewa. Kei te tū a Shane Jones mō te rohe pōti o Tāmaki Makaurau, te tūru a Pita Sharples. Nō reira, ki te nekehia ia ki ngā tūru o mua, ka noho ia hei kaiurungi mō te kapa Māori o Reipa. Roihana Nuri, Te Karere.